nii , täna teeme kolm erinevat varianti hakkliha Liibanoniga. Üks tiirusikadelt soovitatav. Sest on juba vänge. Sest on juba vänge värk. Kõik. Üks. Kaks. Karibian. Üks. Kaks. Hakkliha on kõik 150 grammi. Asi lihtne. Sool on ka lisatud. Pool teelusikud heit. Peensool, meresool. Nüüd tuleb läbi sõtkuda. Maitsestuma panna. Võib kohe praadida. Võin läbi segada. Ratle ja pallikeste tegema.